Kasi hi kombela ku twa mavonelo ya wena leswaku president u fanele ku rhangisa yini emahlweni ku ya swilaveko swa xiyimo xa tiko. Eyi mhani wo languta ngopfu swilo swo antswa ka vulavula lowu va nga ta wu nyika president no languta ntsena English ya vo liya fancy ntsena va yi kota ngopfu. Unemployment rate yi le henhla ngopfu, vantshwa vo tala a va le ku tirheni, special ti-graduate. A no languta ngopfu swa va tsandza kahle kahle sweswi swa va suka xitulwini va nyizela van'wani. A hi ta tsakela ngopfu a vulavula ngopfu hi ku tumbuluxa mitirho. Mitirho yi ve yi lahleka hikwalaho ka xitsongwatsongwana xa COVID-19. Xi ve ku ve na vanhu vo pfumaleka, va pfumale mitirho, mitirho yi lahleke ngopfu. So a vulavuli hi ku tumbuluxa mitirho. Ku na vantshwa vo tala lava nga na va nga dyondzeka mara va nga ri ku tirheni. Swi vava ngopfu leswi humelelaka, vantshwa vo tala va tinghenisa eswidzidziharisini hikokwalaho ka ku pfumala ka mitirho. So president a va langutise swinene endleleni ya ku endla mitirho. Mina ndzi langutela ntsena ku ri nkulukumba Ramaphosa va pfula stadium, vanhu va mitlangwini va langutela bolo leswaku ri ikhonomi ya tiko yi ta kota ku ndlandlamuka.